pasta gigi dari buah stroberi. Tumbuk buah stroberi sampai halus, lalu tambahkan garam. Garam juga berguna untuk membersihkan gigi lo. Kandungan yodium yang tinggi pada garam berguna sebagai antibakteri yang membantu menghilangkan keasaman pada mulut. Stroberi memiliki kandungan asam malat yang tinggi, yang bermanfaat untuk mengikis dan menghilangkan noda pada gigi. Stroberi juga bisa membuat gigi menjadi lebih putih secara alami. Gak cuma itu bolangan manfaat si stroberi ini. Vitamin C dan serat pada stroberi bisa mencegah munculnya karang gigi dan gigi berlubang. Oh iya bolangan, tapi sayangnya asam pada stroberi bisa membuat lapisan email pada gigi berkurang. Jadi, jangan terlalu sering memakannya ya. Cukup 2 hingga 3 kali saja dalam seminggu. Nah, gimana? Ternyata buah yang rasanya asam banyak sekali manfaatnya untuk tubuh kita ya, bolangers.